Protein, protein, koliko ga ima. Al da li smo se pitali zašto? Da samo brojimo svima. Sve ima proteina, brate. Jogurt, čips, hleb. Još samo da i voda doviri etiketu. Protein boost, pa da zaokružimo svet. Nije bitno koji su, ni odakle su. Prirodni dodati, plastificirani. Ma samo da brojka stoji lepo, da kvota bude ispunjena, razumi se. Od hrane smo napravili zbirku brojeva, kalorijsku tablicu sa ukusom plastike, a ne obrok koji ima smisla, koji miriše na nešto ljudsko. Protein, protein, koliko ga ima. A da li smo se pitali zašto? Samo brojimo svima. Protein, protein, dan za danom klizi, a smisao se topi negde niz ekrane, u večitoj krizi. I sve mi to liči, znaš, na ovaj naš život posljednjih godina. Ne tražimo smisao, tražimo normu. Ne pitamo zašto, nego koliko. Bitno je da brojke štimuju, makar duša zveri prazna, makar se ništa ne pomera unutra. Osim želuca, jer hrana bez suštine ne hrani, a ni život bez duše ne daje snagu. I kad sve saberemo, i proteine i minute, ostaje samo glad, ona prava ljudska. Protein, koliko ga ima. Al da li smo se pitali zašto? Samo brojimo svima. Protein, protein, dan za danom klizi, a smisao se topi negde niz ekrane, u večitoj krizi.